DYA asong atum Dhansiri ahavar aputhak pherangke amei kepha pini arni kangsam porphai 2 alom District Press Club of Karbi Anglong along Dhansiri ahavar keduk kesung pen chepajokponji aphan DYA mate Dhansiri Youth Association atum pen pherangke amei kepadopon. Labangso apherangke amei along DYA ameiphu Jirjar Hanse, konchunbang Harsing Rongpi, rat konchunbang Thenglong Rongpi lapen DYA along keklem rapet ariso ejang atum chetongdun. Jasemet pherangke amei kepha lake Dhansiri ahavar arlo kedam kevang kasiksak kejun alang katora mesen pen kacharliponji avarsai kave pen kesung anparta kaprek kaprek kesung pen chepajokponji anparta Karbi Anglong Autonomous Council klembangphu klembangphi atum aphan pachinipon aphan pusi phalo. Anparta non krongphli aputhak sitame alongle ahemphu atum kelongji vek anam kelongdundedet pu akaprek kaprek a-section along alam keklang aputhak sitame dak Dhansiri ahavar nangkelutlote alongle ahemphu veksi anam ta chelonglap nangji puta DYA ameiphu Jirjar Hanse pen lamthe paklangpon. Lapen non Hetjong Birla pen Rongplimplam adak tovar kepon aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro padopon. Pherangke dak do-an aphan nelitum kachopha pen nangchetongdun apot nelitum DYA ahin pen choro parpiklo. Lasi kardom pajirlo. Lapen thu nelitum la DYA asong mate Dhansiri Youth Associations, laso asong abangke particularly for Dhansiri youths, lasi dak Dhansiri youths an below 40 years atum an dak nangcheram chetongdun tame, alangli kaprek organization along dokok pusitame, suppose like kaprek organizations, KNA, Makuya, kaprek kaprek asong dopik dak Karbi Anglong along, alanglitum kaprek organization along cherap pusitame, nelitum organization along abangke alangli jongsi Dhansiri constituency a-voter amonit pulote alanglitum aso asong along welcome, kaike mata welcome ji. Lasi laso asong abangke amahang pathek abang lalo, je Dhansiri pachingthur aphan, lasi a-motto masi Unite for Development, mate arleng laman pudamlote, vangnon tum pachingthur lonang, Dhansiri constituency aphan pachingthur lonang. Lasi pini amei kepha abangke lalo, nelitum Dhansiri constituency pachingthur aphan KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum isonsoni kachiningri kangtung alam dokok apotsi laso press meet abangke kehanglo. Lasi kechengsi labangke education ahin mate Dhansiri along lapu langdam nang Upper Hapjan anat mate Birla pen Rongplimplam adak nelitum school, high school mesen ave mate high school ave, lasi haladak Upper Hapjan along ME school do, laso ME school abang upgrade nang mate high school an KAAC pen upgrade nangji. Lapen thuke Dordoli angkang dak atum ta, latum tame arleng side lapen ke dak kacharli aphan kesung thektik, lasi dak isi high school do mate semi gov school do, halaso semi gov school abang provincialize pon sirak nangji. Secondly, mate adunthu nelitum kachiningri kangtung abangke dak Diphu pen Dordoli an, Dordoli pen angko Dhansiri an, Dhansiri abojar an tovar keheno thektik. Lasi Dhansiri abojar an kepale aphan tovar krongni do. Ekrong abangke dak Diphu to Dordoli mate kekrong plut Jum Control Road ahin pen pon nangji. Labangke newly construction klemvek nangpo. Lapen thu abangke dak Diphu pen Dhansiri railway junction an keslam bom atovar la patang sirak nangji pusi nelitum KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningri patikrimlo. Thirdly, abangke lalo, Dhansiri angkang arlo an government scheme kedobom, klembom, mate keklemtang an sitame chelangthuprui nai lapen keklembom an abangke patang sirak nangji. Lasonsi dak kejongpon irrigation, medical sub center, medical sub center kimlok pen kechokche haladak staff pinangji. Lapen thuke veterinary sub center, la veterinary sub center kimlok pen kechokche nanglitum aphan chiningrilo, dak staff kipi serai aphansi KAAC itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningrilo. Lapen thuke block asai PMAYG mate hemso kipi asai an tame patang sirak nangji. Lapen ke non akimi scheme mate central scheme JJM mate Jal Jeevan Mission, laso scheme Dhansiri angkang tame kapatang pale siragi, kapatang siragi aphansi chiningriponlo. Aphi thu kejutsi abangke non keklembom mate four lane, National Highway 36 along keklembom four lane, nelitum angkrak pen karjulong mate anut anut pen karjulong, ahe la longle ahemphu accurate mate anam choklim longle. Lasi non abangke Dhansiri nangkelepo, nangle rairai lo, non Mon Dichua pen abangke nelitum DYA ahin pen abangke ahemphu atum land owner mate land owner atum an la longle anam ateng chelongvek nangji pusi nelitum DYA ahin pen abangke cheparai ponlo.